ខ្ញុំកណ្ដាលខ្ញុំសូមក្រាបនមស្ការចំពោះប្រជុំ3នៃបត្រ័យរដ្ឋពុទ្ធរដ្ឋធម្មរដ្ឋនិងសង្ឃរដ្ឋដោយសេចក្តីគោរពដល់ខ្ពង់ខ្ពស់បំផុតសូមគោរពជម្រាបសួរលោកតាលោកយាយពុកម៉ែមីងបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋទូទាំងប្រជាជាតិអាណាចក្រកម្ពុជាជនរួមជាតិជនរួមជាតិទាំងក្នុងនិងក្រៅប្រទេសជាទីគោរពនិងស្រឡាញ់រាប់អាន ថ្ងៃនេះស្ថិតនៅក្នុងថ្ងៃមួយដែលបាទមានពលាគ្រប់គ្រាន់ដើម្បីនឹងធ្វើការផ្សាយផ្ទាល់នៅកម្មវិធីវេទិកាខ្ញុំចង់អ្នកដឹងបាទដែលមានសក្ការីបាទមរូបបានចូលរួមគឺលោកញឹមនីមឬ រហស្សនាមថារាជសីជាកូមជ្រូកបាទលោកឃើញស្រាប់ហើយគឺថាជាកូមជ្រូកមកគូនៅកបរបស់លោកនេះបាទជានិមិត្តរូបនៃការរូបស្រឡាញ់សត្វជារូបស្រឡាញ់មនុស្សបាទបាទចឹងថាថ្ងៃនេះគឺថ្ងៃទី 10 ខែ 10 2024អាចចាត់ទុកថាជាថ្ងៃហុងស៊ុយនៃការ ផ្សាយផ្ទាល់នៅរឿងរ៉ាវនៃការឡើងនៅក្នុងសង្គមជាពិសេសព្រឹត្តិការផ្សេងៗដែលបាននឹងកំពុងតែកក្រើកល្បើករហូតដល់ប្អិនប្រព្រំទេវតាបានចេញមុខដាក់ទោសដាក់ទណ្ឌទៅលើជនអុក្រិតឬក៏ជនទុច្ចរិតឬក៏អ្នកអាងអំណាចអាងបំសាក់មួយចំនួនដែលតែងតែ បាទគឺអស់លោកអ្នកបានដឹងហើយគឺថាផ្អើលទៅដល់ឋានព្រំបាទបាទឋានទេវតាបានចេញមុខមកដាក់ទោសដល់មនុស្សដែលមិនសប្បាយត្រេកអរនឹងលៀបសក្ការៈក្នុងមុខរបស់ទុច្ចរិតឬក៏ហៅថាមុខរបស់បោកប្រាស់ឬឆោបោកអ្នកដែលស្លូតត្រង់ឬក៏ឆោបោកអ្នកដែល មានបាទកម្លាំងខ្សោយជាខ្លួនបាទឬធនធានតូចតាជាខ្លួនបាទគឺដូចជាតួយ៉ាងលោកលីសមេតដែលជាគ្រូមីរហស្សនាមគ្រូមីហើយធ្លាប់តែតែងតែតាំងចិត្តបាទរិកកយកទៅពីហ្នឹងទៅបាទតាំងចិត្តតាំងខ្លួនឯងជាអ្នកតំណាងដល់ខ្ពង់ខ្ពស់ ในสำนักในจัวไตตะยุรันตรีในวิริยเจริญกัมพูชีปัจจุบันเจียประธานคณะปะประชาชนประธานประสิทธิ์เพียจะวิสัยคือแต่งแต่ยังเคยย้ายตามวิดีโอคลิปคลาคคือบุคคลนุ๊กแต่งแต่แต่งตั้งครูนายจีบาดดำนางบาดประธานคณะปะไอเพียงพองเตี้ยนในขนมจูปะบาดขนมจูประชีพรัฐ สัตย์ที่ติดประสาทตัวดำนางไอ้เจ้าบาดบันในสลบไอ้ใครก็โยกกตเนียมกตยุระบอสำได้แต่มีเพียบสะอาดสอมตื้อชอบเบาเนี่ยตีหรือตะอูดอ้างอันนี้บันยีตามเพลาท้อยังมีโคสังไว้กับตาตาจิตดอยปูตะลือกับตาปูอูดอุดเรมนุสธรรมบาอูดอุดเรมนุสธรรมต้องบันในท้าคลุนระบอมต้นเทียบเต้ปันแต่ อุดดำไปเอาคือชื่อเอาคือชื่อเอาคือมรณะเอาคือโยกรวงวอนมาเอาคือมาสู่ปั้นไอ้จีดำหลักหลักนะเอาเหล่านี้คือตาเทวดาปั้นลูกบ้านใจมุกดักตุ๊กดาวจุนลูกบรรดาบรรดาหายในจุนตัดเตยชรามทิศได้มีมุกระบอเสดียงหรือกระบีดโดยบกคนลีสเมตินี่บาดปนตายมันต้อมเตยบ้านเทวดาดักตุ๊กนอลอยเต ហើយជាមានវាសនាមិនយូប៉ុន្មានទេអាចនឹងទៅដល់បុគ្គលផ្សេងៗទៀតដែលតែងតែនិយមបាទរកស៊ីឬក៏ប្រព្រឹត្តមុខរបរបែបនេះចំពោះអ្នកទុំខ្សោយជាខ្លួនបាទអរគុណណាស់ចឹងថ្ងៃនេះក៏យើងមានប្រធានបទច្រើនដែរបាទប្រធានបទបាទទី1គឺពាក់ព័ន្ធនឹងទេវតាពិតជាមានភ្នែកបាទសាងបាទ អ្នកសាងបាបទទួលផលល្អអ្នកសាងបុណ្យទទួលផលល្អជនឆោបោកទាំងឡាយទាំងគ្រប់រូបភាពពេលនេះទេវតាចេញមុខ
đặt tu chia bằng đá hơi chạy bà rốt cho bác khách và xe núp bàn chênh lý khách mất cả là than casino su chính rồi bỏ cả nhà su chính và su chính chưa côn lục cài bấy rong ăn tàu bảo vệ cơ su mà tí và chú đá chưa bảo cả hai cá tí tí khai cả lọ tử đạt lý bật tán ai cả xá nâng bị khách mất cả tháng đá lúc cơm cả người dưới từ tù ban tí bảo phúc thất được nó khách và sẽ nụ đạt chân lý cả chặt tốc thá chỉ rưỡng mũi đá tì vật đá nâng tiến đặt tụ toàn đại hai hãy bóng ôn bị chia bỏ rớt bạn sau mình ta chui xe còn mini bạn phù mình tên tới khi ông cả nạc giống đôi khan là đôi chỗ bị khai đó hãy bạn bị khai bị khai chiến ấy là trong era đặt và đặt thứ ca ở hãy rồi xa tới làng práo thì hào chương làng práo thì phát đăng làng práo thì phát đăng bạn dây ca phất thì phát đăng phát đăng phát đăng đăng miên ấy dây ca phất còn tay thì miếng đồ la chỉ cao bất mà bà sân chỉ tranh kế tại chỉ tranh đôi cầm lăng đồ la bà tại bà sân chia mình miên cầm lăng đồ la tôi chỉ biết chơi tế cứ thá cạp sai qua đồ miên bọc tu tu sắc rất bọc cho một cả nạc nhóm bà hai chị mình chạy nhé rú cướp qua đồ miên tặng ốc cứ ta dương và bố cướp chung chối cướp rút thiết bà nâng cướp đi tặng tự dương dược một ông quý thuê thật bái mình men tròn bún đồ lưu cả ấy rư lưu sở lóng rư cơ hoàng tế đê nì dí ấy đôi mẹ vô mê khá tê bạc ní cư xong bởi chạm bạc đần và tay muốn được chơi một thiên bọc ní bạc là nghĩa là đai khu tích bạc nghĩa là đai khu tích khang chạy tế cách rút tập đi đợt tớ cứ ta nghĩa là khang chơi đáy lúc cho con tao bạc ta bà dạc cả đi cho con tao đi cho con chung đi bàn tập bao nay tập bao nát đã chịu sát cứ mà dạng phê vì thi bom và phê đi sát sát dạng phê đập răm tháng ngày cả bị bắn môi rốt đọc bắn đập răm rốt đọc cái này cứ tháng ngày tí đọc cả hai nhưng mà còn lo phát mùi sát và đa cả hai vì cảm thấy bom chiếc bom sát sát là thông phải chạm chiếc phải như đâu bà con tao miền sóc tục nhà mấy tay rồi mà chùi lực làm thích mới hay nghiệp xua phải bật tính với bạn còn chơi bạn xong group trong hệ đồng chúng ta chúng ta trong hệ đồng luôn lúc xây nên cái nhà trong bạn bạn trong ba tờ nhâm niêm lịch xây con tao bạn clip cùng chút bà phi bong ôn mà dạ bà mà dạ thông hơi tăng phi môn bốn chung bần và thằng một mình chung bình hai giờ sắp đặt chống chung bình đi bàn để pi vọt bay vọt đi đi tay à bàn từ lên sọc và lên sọc cầm nợ bọc dòng ba từ nơi thẹt của bột tay của bàn ngày chung thùng nắng rồi cho loa hai giờ của bàn từ lên đó khẹt kẹp và của lại nhà đồng bọn tê cho và kẹp và những khơi tha khẹt kẹp lấy của một ngọt còn bà đây còn tay của tha mày mày miền bò miền bị chơn tích đấy ra là bay khang đai đường mà hô bà hà thay ai điệp trong chả đà cho anh sư ban là o của man thế rồi ngày đẹp trong tao toàn là cười stẹt khang ai lộc dụng bà cười stẹt khang về luôn tao stẹt rọc cái lô đấy bà thằng mẹ khi ông mua stẹt lần trong vừa một đây ai chìm xe anh đặt đò không mình ai nâng chặt bà ai tray này quạt thằng bảo đọc côn là về stẹt dù những quạt héo bà quạt clean bà trong khơi toang này cứ mục chu đây mà đang bà mục chu bay côn nè các bạn lan về ăn miếng sân thì chạy đấy bọ là khô như là ham bà này là bà bị chơi này bà mẹ này lan đủ ri bà làm trung bà ở miền hồ đó khơi miền là bay tập bay cả tàu tay bà bà rồi hay là trong bài khơi kia khơi ai nhớ cái đó bà bà ok năng ngay bà con đây à lấy tiệm quan đường lương kẹt nó cái gì bán tranh mà một thiên nó bắt cả hai bà dương mình men chỉ ca rich quân chuẩn và lịch tế cứ ta rich quân chẳng ôn bằng hai bà hay dương mình trong khơi rút phía bài nâng bà sầm ra công cách khai kẹt đây chi
bởi vì chấm nó chấm tha cứ chia ai chặt tục tha chia cài ra nâu nia đây là tiết đó là chia tất đây ba mũi đọc bị sắt sầm ra đau phiếp cọ cái đau nó phiếp sọt sai sầm bay đi đi đau bị chia bọt cái này nên chun bọt tê ba đại chia nẹt vừa làm nào tê cho giờ đau phó ba nó nó miên sầm mất miên ấy miên ấy chẳng có đấy ba ở con này bàn tay cày quý chung bàn rồi bạn mà báo mau nên quên sai trong số đứa điện lúc chủ công tao chắc là rõm ấy chứ kê đây chỉ cả cát là người phụ là nó có đồng bình chỉ chạy cam chìa bao giờ bà chắc là rõm ấy chứ kê bà à là nếu ở trong bạc bà chắc là rõm trên kênh phát cư ở nhà lý giả mệt bà ư tụ nó có bà khoan sắp sai nếu người ta xót xót mới nữa cứ tụ là bay đây mà đó bà ok à, bạn cứ làm ốc nhá này cái miếng làm ốc nhá thì chết là em trai ốc nhá ấy để trái ốc nhá em trái ốc nhá chơi này còn tay còn tha sọc ngay nữa cứ đọc tục cho anh giống giống là tăng pì TikTok cả đôi tăng ấy cả đôi thì vô rút hiệp quát mà chắc là mình để luôn tôi là bay đôi người ta bị quát miền rừng chỉ môi nâng ấy giờ nét xây và đa ai na môi chiên cái chợ xong rồi mua hờ thì đa và là bay còn tay à cái đó là vì trong là bây giờ môn điện đời ra là cừu mía và cừu mía chẳng là dương quan là kết tha cừu tía cừu tía nhá rọ cừu chân là rọ cừu chân và cừu tía dương cua mà cua thì còn sâu chưa chén thấy bà thế bà chưa chưa đời ra đời ca đời cha na bà miên giật thía miên bà nha giật thía thì còn miên chìm nưa miên bà nha bà nè đời ra tia kê mơ khơi kê bì à na cốt bọ kê phần tay đó là pê luôn anh tia tranh phong trang bóng ôn môn đường chứa của kịch chà na thà ta cả tụ tia như cò cạp chi có về trăm thử ớt à nắng dành được bóng phần chà na cho tay giảm mẹp trong quả lực lại phần đồng tì và thà cả chứa riêng mình chứa à sai được bóng ôn phần tay bầu sân chỉ chứa ôi miền phải nhà không chứa đôi ớt miền cả chứa đôi là ngực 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 còn chưa tới mình miên vì cha là nạn nhìn mày đấy bạt nâng mùi nè bạt miên cha bà râm ấy tiết tết vậy vậy này cầm long pê đài để mày có đạn mùi chẳng đạn pi bên sân nó toàn tay cái gì phỏng cầm long pê rồi cầm đạn pê đài là sa sa nụ sa bạt bà long vì như mà đạn bắt tôi thì dạ phun miên miên là bay ấy tết nơi khang ta kèo không khơi cái bà hoa prong pê đấy đấy bạn miên miên chạp ở rom ấy thế khang on nằng bạn lô cái kệ nhựa mình đất bà chạp ở rom mà pe sầm nặng mui cái lái bạn là bay là không cho so mini dương đá là xa pi dục so tầm lay là rob sấp đô la bạn bà rob sấp đô la bạn này rob sấp đô la nó bằng máy của kia là tháng nó bảy sấp đô la là bảy sấp tới một rồi hốc này bạn chẳng việc khơi tới đôi chi tầm lai với người khai hút pin bạn qua mặt đá dương chỉ không ai được kia bà cao na miên cam bị thi ấy mùi mà lúc cho anh có dương cua tại dục dốn rứ cờ cua tại đắc tầm lai na muối đây chia tầm lai bất và cót công ấy tầm lai đúng là anh tạ mọt bạn công ấy cúp tàng tè sầm nạ cả đói bà tàng mà hô bà ha cả đói dương lan được luôn anh ơi cả khơi miên phiêu thì cho cha anh ơi cả miên ấy cha anh nó đôi chia ta sắm nạ sắm tha kia miên phiêu cha anh chập làm lang bạc dương được kết khơi tha đầu dọc không ai dương cứng chấm bà cứ cứng chấm chấm ơi cả miên phiêu thì cho cha anh ơi cả tao gọi lại na để cha anh cứ ta sắm nạ đưa sắm tha kia mà hộp há cứ lan khai đòi xoay bọt mi so với chuyện khơi tha cầm soi mày đấy ba cầm soi bà nhà thôi đi đặt cục cơm cả lái nước cứ chưa cầm soi bà cầm soi những ca cục cơm là bà nhà thôi mua được than đứa có cầm soi rồi bọc nặng đặt bom khai nặng đặt bom sốc đây quát ở vừa chật tục đắt ông pí giờ vắt tập phim bên giờ vắt tập phim hô bà hát cứ giờ vắt tập phim tầm lay bà tầm lay cứ chưa giờ vắt tập phim thôi đấy bà cứ chưa giờ vắt tập phim thôi đấy bà ca na tầm lay về thế anh nói ra giờ vắt tập phim vậy chắc bên tầm lay ở thầy bảo làm cho thật ta muốn chấm ô tô là lấy nhom trong cái lên hạt kẹp mới đó trong miền mà pay mền ngày thò mà đá từ ở tập hèm đọc mới hôm lần chạy mò hòn ai biết sắp nhà một quân xe cố nó theo hơi ba kha thiệt ai đào tặng ngay bon
លេងបានណាក្ដាមយាយចឹងលោកខ្ញុំនេះមានប្រពន្ធបាទមានប្រពន្ធហើយបាទប្រពន្ធទីម៉ែមើលបាទកុំតន់និយាយចឹងយកតែលោកប្រពន្ធទីម៉ែអត់ទេនិយាយតែប៉ុណ្ណឹងកុំឡូវយើងអ្នកសបផ្សាយការពិតយើងទៅហ៊ាននិយាយការពិតអឺមានប្រពន្ធតែមួយទេបាទនេះប្រពន្ធទី1មិនឃើញប្រពន្ធប្រពន្ធចូលក្នុងដើមប៉ុនម៉ានេះប៉ុនដើមហ្នឹងអត់មានប៉ុនចុងណាទៀតនៅនៅចុងនៅមានបន្តបន្តទេបើចុងចាប់បានហើយអូអញ្ចឹងហើយអូអញ្ចឹងហើយសូមឲ្យអាជ្ញាធរបាទគ្រប់ខេត្តក្រុងបាទមិនថាកន្លែងណាទេឲ្យតែតំបន់ទេសគឺទៅយកចិត្តទុកដាក់បាទយកចិត្តទុកដាក់នឹងតម្លៃម្ហូបអាហារតម្លៃការស្នាក់នៅហើយជាពិសេសបាទកន្លែងទេសទៅតែស្អាតបាទហើយបងប្អូនយើងដែលទៅទស្សនាកន្លែងទេសចរទាំងអស់គួរយកចិត្តទុកដាក់ដែរបាទយកចិត្តទុកដាក់ដែរទី1យើងហូបចុកហើយសូមឲ្យមានអនាម័យបាទប្រមូលសម្រាមប្រមូលអីមកចុកអីមកចេះវិចខ្ចប់បាទកាកសំណល់បាទមានផ្លាស្ទិកមានអីអីជាដើមឬក៏កាកសំណល់អាហារបាទឬកំប៉ុងស្រាបៀដបទឹកសុទ្ធអីជាដើមដែលបង្កឲ្យមានភាពសំអុយឬក៏បង្ខូចដល់បរិស្ថានបាទបាទបាទអឺកន្លែងនេះគឺថាអឺខ្ញុំសង្កេតមើលមួយរយៈចុងក្រោយនេះគឺថាខ្មែរយើងចេះបដាបដាបាទបាទវាក្រាន់ដើរជាង5ឆ្នាំមុន10ឆ្នាំមុនបាទបាទប៉ុន្តែនៅតែមានអ្នកចរិតអន់ជា5ឆ្នាំមុនអត់ជា10ឆ្នាំមុនក៏ច្រើនដែរបាទបាទវានៅតែអញ្ចឹងឯងដូចតួយ៉ាងទីតាំងពយមួយនៅខេត្តរាជធានីក្តីកាលយើងទៅកាលពីខែមុននៃលើកឡើងបាទអឺជំរាបជូនមហាជននោះហើយនៅកែបហ្នឹងក៏ខ្ញុំសង្កេតឃើញដែរតាមបងផ្លូវតាមអីហ្នឹងកាលពីថ្ងៃប្រជុំហើយមួយថ្ងៃថ្ងៃមកកើតខែអាសុចហ្នឹងក៏បានទៅក៏ឃើញដែរបាទគឺថានៅតែមានក្មេងឬក៏មនុស្សដែលខ្វះវិចារណញ្ញាណបាទបរិភោគហើយប្រើប្រាស់របស់របរហើយចោលពេញទឹកពេញដីពេញមាត់សមុទ្រពេញអីអញ្ចឹងជាដើមដែរបាទវានៅមានមិនអត់ទេបាទអរគុណណាស់ប៉ណ្ណឹងទៅចុះដែលជាការចាប់អារម្មណ៍ហើយក៏សូមជម្រាបជូនប្រិមិត្តថាបន្តិចទៀតនេះបាទខ្ញុំកណ្ដាលជាបាទទាំងពីររូបនឹងបកស្រាយលើកឡើងពីសាវតាដើមចោមពាក់ព័ន្ធនឹងក្រុមហ៊ុនមួយដែលតែងតែមានសាវតាបាទក្នុងការបោកប្រាស់បាទជាងបោកប្រាស់កម្មករសំណងរបស់ខ្លួនបាទស្ទើរតែគ្រប់អាណត្តិនៃចង្វាយខេត្តនៅខេត្តកំពង់សោមបាទបាទបាទហើយតែងតែបាទធ្វើបាបដល់អ្នកបើកការសងសងឬក៏ជាងឬក៏កម្មករស្លូតត្រង់ដែលលោករកព្រឹកខ្វះល្ងាចរកល្ងាចខ្វះព្រឹកបាទបាទអញ្ចឹងទេតិចទៀតនេះកុំអើអញ្ជើញតើណាអ្នកដែលចូលមើលហើយហើយអ្នកដែលបន្តបានចូលមើលសូមមេត្តាចូលមើលមកហើយអ្នកដែលកំពុងតែមើលនោះសូមមេត្តាជួយ share បាទជួយ share បាទព័ត៌មាននេះបាទឲ្យបានបងប្អូនមើលឃើញផងប៉ុន្តែខ្ញុំលើកឡើងនេះមិនមែនបានន័យថាតើតែ share បាននិយាយកើតទេអត់ទេអាណាចង់មើលក៏មើលទៅបាទអ្នកណាមិនចង់មើលក៏អត់ទៅព្រោះគិតថាអ្នកខ្លះគេគិតថាហេមិនមែនរឿងអញទេបាទមិនមែនរឿងអញទេរឿងនេះរឿងគេតាបាទប៉ុន្តែ complex តារឿងខ្លះវាអាចជាគុណប្រយោជន៍ព័ត៌មានខ្លះវាអាចជាបាទមេរៀនឬបទពិសោធន៍សម្រាប់ខ្លួនយើងបាទដែលមិនទាន់បានកើតមានបាទបាទព្រោះជីវិតកើតមកមុនងាប់ទៅវិញនេះគឺតែងតែជួបនៅបញ្ហាដែលមិនសប្បាយក៏ច្រើនអាសប្បាយក៏ច្រើនបាទបានន័យថាសុខនិងទុក្ខវានៅជាមួយគ្នាព្រោះបាទទំនាយឬក៏បាទគេហៅថាជំរឿននៃសាសនាដែលយើងគោរពបដិបត្តិរាល់ថ្ងៃនេះលោកឲ្យកំណត់កថានេះជាឋានកណ្ដាលបាទបាទលើក៏មែនក្រុមក៏មែនប៉ុន្តែបើយើងនិយាយឲ្យច្បាស់ទៅអាក្រុមក៏នៅនឹងអាកដាអាលើក៏នៅនឹងបាទបើដូចតែមនុស្សក៏នៅនឹងបាទទេរឆានក៏នៅនឹងប្រែតក៏នៅនឹងនរកក៏នៅនឹងទេវតាអិនព្រំក៏នៅនឹងបាទបាទអញ្ចឹងយើងឃើញហើយគឺតែងតែជួបនៅរឿងដូចបំណងឬខុសបំណងណារឿងណាដូចបំណងអស់លោកថាលៀបជ័យទៅរឿងណាខុសបំណងអស់លោកថាបាបប្រកម្មឬក៏វិបនិសារ័យទៅបាទអញ្ចឹងទេមនុស្សយើងបើសិនជាបាននឹងកំពុងតែប្រព្រឹត្តអំពើអាក្រក់អំពើឆោបោកអំពើទុច្ចរិតកេងប្រវ័ញ្ចកឹបកេងទ្រព្យសម្បត្តិជាតិទ្រព្យសម្បត្តិអ្នកដទៃបាទសូមមេត្តាញាក់រលឹកឡើងបាទមុនពេលដែល
bát tê và đá ăn prúng đặt tổ áo đôi một con lì xe mê bà bát đôi một con lì xe mê nên một con cái pip cái bay là tên xe tiết cả lo báo bát đôi bọ cả bọc cháu trân tài nia chùm nóng bát về lưu ấy tới sạc cái bay thạ bà thâm nia chùm nóng sợ bài chết ta ai tê nâng miên bất bà đê xa đấy vì hù pê ta hai bát bát hù pê ta hai chân tê dự phát đăng tông một con khlắc rưu nẹ khlắc đài miên tu này ti miên cái pip cái bay bà rộp tổ tùa tiên nóng múc rộp tới trẻ rắc rứa có thơ chỉ trao nó có rộp tùa nhiệt ti rộp bọc luôn sau mẹ ta cắt bằng thói rứa có ai bọc luôn bán có bọc tư bà chia huyết tê bà đá tù vừa tô vì miền pi tì muối cả hạt thác bà xăm bà ra gì cắt thác bà giàu nấy bà xong tù tất thác thò mì cắt thác bà giàu rứa tất thác thò mì cắt thác tù nấy tù bà chỗ bòn rồi phong bắt chữ bắt để cắt lá làm phí cá sang nổm từ đấy tí bí gà hà ra xăm ra gì cắt thạc bởi giác rưu xăm ra gì cắt thạc tô bạc tô để cắt lá bắt chữ bắt con tay mình toát ai phong bắt chữ bắt bạn nè ai đòi phong bắt bọc cho nam tiết và phây cho nam tiết rưu ngọt tử vinh đó bà rưu ngọt tử vinh ai đang gà hà ta xăm ra gì cắt thạc tô rưu xăm ra gì cắt thạc bởi giác đấy nó không lâu thôi nhưng chúng ta đã bất lúc sầm đầy nè hãy dương sẵn đà tu rưu có ác ác luôn anh chỉ bất tử xa sẽ được chân bất tử xa sẽ được bất âm bạc khắc lăng lâu bạc kẹt mà hà ba sẽ ca kẹt mà hà ba sợ bạc còn tay khuyên sủa khuyên dư làm bi đầm lây nây ảo vác rồi bọc là bất đây thì mê sạc sá đi dung sân để phiếp đi dương bạch cho bọn lúc khả tì đại bạc bình này bạc ở cuốn đây tầm bẩn năng này tình kiến đấy dương châu đạo và thiên bạc đang hái bạn nhận thấy khang và chạy cái tiếp bạn stop record trong năng sáng hay dừng chặt đam record mày bạn